Awuzulu Mageba, dangerous one. Awu kodwa delete, delete ship. Abengeke kulunge Zulu ukuthi uhambe ngingakuhlabelele le ngoma. Ulawula kokugcina Mswati, ulawula kokugcina Mhlathi kaNyoko. Ulawula kokugcina Mswati. Uyayimba Zulu, hamba nami phela, sihamba sihamba. Ulawula kokugcina Mhlathi kaNyoko. Uvile mos. Sengivile. Hey, bengisolo ngivele ekutheni man. Alele Zulu. Yathi emaSwati asesenteni into lelula. Itawuba lula kanje. Nasingafomisha sifomisha ema groups of 10s. 5 to 10. On WhatsApp. Si create a proper plan and focus on the easy targets. Akhona ema easy targets, I can promise emaSwati. Akhona ema easy targets langadzingi imali lenengi kakhulu ukuthi uwa attack. Once we attack those people, sesingafuna i-funding nge-prove ukuthi oh hayi ke thina sesi-attack-e la, sa-attack-a la. Sewungaya ukuthi ezulu yathi ngifuna na i-funding lenjena, sine sesiphushe kanje. Sitawucala kanjalo ukusebenza maSwati, singagadzi ukuthi kune-leader ezulu. Asengikubute into yinye, ngaphandle kwekuya e-embassy ezulwini nase-embassy lele, nguyiphi lenye imarch leya-organizwa ama-leaders yaphumelela? Kude. Busy asking leaders sinikeni proper direction, iyiphi lalaba-ke basinika yona? Kude. If we can be honest with ourselves, kude i-leader leyakasinika i-proper direction. Satendela even the petitions, kushisa kwemigwaco, kushisa kwetro, satendela. We do not need sitawuphusa ukuthi political parties, what. No, forget about that. Let us kucala nasenta kucala besisebenza ngema-groups ema-constituents, ukuthi sine-group yase yakuphi, sine-group yaseSiphofaneni, sine-group yakuphi. Now we have to go back to the same strategy, but this time we have to up the game. Go get an easy target. Nangabe thina nje ngibekisa mina ngingwala eSiphofaneni, sikhuluma nemuntu wasemankayane, we get a soldier lelidzelela lasemankayane, batasinika all the information, sithola the easy target, si-attack-a there, because angisasikhoni i-attack-a lama-soldiers la ladute kwethu because si-related now. The only way we can attack is to exchange the duties. Kambe lo attack emankayane, basemankayane ba-attack la kimi. Uyabona kutaba lula kanjalo. Asiyibambeni kanjalo. Ulawula kokugcina Mhlathi kanyo. Ulawula. Akubonge Zulu. Asaluhamba usibalelisele kulomdala kubabe Mbethe. Kube besesivulekile emehlo, besingeke sikuvumele kusafe. The same way singeke sivumele ukuthi ubaqede namthandeni bafele ejele. We cannot allow that. We'd rather die. We have to organize ourselves. It has to be le nto lena akuyibe yemuntu ngamunye ngamunye ngamunye. You have to tell yourself, ungasho ukuthi hayi bantu badile struggle kanti wena wentela umuntu yini. You have to take it upon yourself. One person, ngoba le nto it's easy wena Zulu. Lana siyabonana, even ngize ngibone sebangi-invite maybe ka-Facebook, bayathi so leli selikhomanisi sesingakhuluma nyana. Let us organize ourselves, sikhona ukuhlangana one by one, singaphonga ukukhuluma la ulawula asengihambe Zulu, asengihambe Zulu, kuyohlangana nebantu bami, sihambe siyosebenza. Asonke Zulu. Waze wangijabulisa my leader, waze as a happy new year man. Yeah, uyathi maSwati ahlakaniphile man. MaSwati ungacabanga ukuthi wena uyatendela nje, maSwati ahlakaniphile, maSwati amahle. Uyabona nje wena lo ngilalele le ngcondo lonayo nalo lomunye unayo, lethi ngitshela ukuthi niyishare bese kuyasetshenzwa. Lo nje lo tse uyabona le nto lena singayenda nalo lomunye unako. Let us work, maSwati lamahle.